Colomalis Chavilesili Agua Jesucristo, José Baón San Lucas. Rahachiab lishna lishchukwa li Jesus na keshik Jerusalén chishnuntin Pascua. Nakli Jesus kishkoloni kap na huchiab hoeb zalinin ejo kainaqeb kuishwanunkil. Utsa shaqik linin kesutqik abandichina al Jesus ki kanak chak Jerusalén chinka kishnaw lishna lishchukwa. Sascholeban naqkwan chak sashyanqeb dirochbeneb chak chisutqi. Hokanak kebek chiruhun kutang utkeshsik sashyanqeb lirachalal uteblinekeshnawru. Abanan inka keshtaw. Hokanak kesutqi kujik Jerusalén chishsikwal. Sarosh kutang kushestaw sarochoch Dios kohko sashyeb laqtzolunel. Yochirab inkileb uchishpatzokre. Satsoke ishchoch shunleb neke abinkre shpanish sebal shkabush utish sumeo. Utnaklishna ishchukwa keril kesachchor ulinabeh kishyere. Atkwal, awut naqshab anu qaych xokain, la yukwa utlain kaho qakawush shakush naqyogo chisikbal. Jesus kishsumeb utkishye. Kaut naqnikinesik, mainkane kenaw naqtentotin kwang sarochotin chikwa. Oteban inka keshtawru likishyere. Toqanak kisutqi kujik Nazaret rochbeneb utnapabank chirueb. Ishna nashkula chiusa shchor chishkunil ain. Ratin likakwa
atin.